Katanya yang Siloam ada stop kan gara-gara ipalnya kan? Siloam? Iya, pembangunan ada stop. Oh, seng tau. Mungkin itu lingkungan hidup yang kalau su besar begitu. Iya. Pengeringan tuh lingkungan hidup. Lagi stop itu, makanya seng ada. Mungkin. Kerjaan sama sekali. Itu harus bikin laporan par katong lai. Harusnya. Perhatian lebih banyak nih. Kalau untuk yang lingkungan. Ya? Kalau untuk lingkungan, lingkungan hidup punya kerja lebih banyak dari katong sekarang. Dong cok BPS ya? Kepalanya masih yang ibu ini? Lingkungan hidup? Iya. Kan sudah. Kalau yang ibu itu kan yang suami, apa, istrinya siapa lagi nih yang, apa, dosen dekat di FKIP itu? Sama di 36 sama tuh bola tanggung. Yang tadi tanggung tuh, akhirnya kamu lihat bukan bola itu. Yang su 36 sama. Ada bola satu sama yang sebelah situ tuh. Dia bilang, "Bapak bilang, kalau sumber kerja, suruh kena tanggung." Kita tinggal duduk bicara. Oh, iya, ini. Begitu bagus. Kalau tadi kalau ref kasi mati akang juga katong menang. Karena ada katong pung momen pas kalah itu dia langsung baru tinggal ulang. Tuh? Curi, buka, Rey. Buka. Andre ada bilang kata muda saja. Andre bilang muda saja sabantar ini. Hah? Se kira gampang mo ambe uang dari beta tangang. Iya, iya, iya. Beta su bilang satu Aqua sa beta usaha mati-matian, apalagi kalo 50.000. Ini, Om, kalo deng Om ini beda. Posisi dua dua ini, sabantar kalo dua dua musti begini, nanti tinggal tembak kita kurang. Tapi kalo dong buka sama-sama, berarti Andre jadi sasaran, iya. Tadi kata itu, kalo kaya beta sih, jadi tahu di sini, dia tidak pengen jauh, dia sama dia, ini saja, bisa dapat. Toh? Dia pengembalian di sini kan, orang dia kan kecil. Dari kemarin tuh kalau Kalo Boko pung bek yang bagus, karena dia pung pengembalian jauh. Baru kan lawan, kalo deng Boka lawan dua ini kan lu seng talalu main bola kecil ni. Terus par Boka bagitu, par Boka kan lagi kaya orang berusaha bola cepat. Maksudnya kalo lawan Boka, dia pung kelemahan juga, dia kasi keluar drop ke depan, nanti. Tapi kalo dua kan seng ada bola begitu, jadi tadi beta lia katong waktu beta servis bagitu, bola seng masuk, kalo nanti seng terima. Karena dia terus dari bek. Iya, 500. saran nih. Jam. Hah? Kalau banyak ini, kalau memang. Katong bagaimana dulu? Om ini kayaknya mo lawan beta deng Rens tarus nih. Beta yang lah. Biar beta kalah tarus sudah, anjor. Om deng Rens dolo, beta deng Boka. Oh, Om deng Rens dolo. Bisa e?